Ase ekaunti ya Nairobi, abarai abwo bakwegerera eserekari y'obomo nigo bono bakorire egeikaro n'abagaaka ime y'omochie o Nairobi ase bakwanire amagenderero y'eserekari ya Kenya Kwanza. Abarai abwo b'ekiama gia ODM na keria kia UDA nigo bono bamochirie baria bakwamiria eserekari ase bono batebire tibabwati agenda chingiya gochia ase abananchi. Ase enkwana yabo nigo bono bamochirie abarai ba ODM baria bakoragwa nomoriki omonene oyio onyare koba gakorusigwa aroro Edwin Sifuna ase bono batebirie ng'a tiga batigane omorai bwense anyare koba kagotwara chingaki chinyororo goikerania abananchi amagenderero na kero bagenderete kweroberia gose obochori obonene omwaka bwe chirubere 2052. Omoriki Tolinet Nyambane namange. Abarai baria bagosiira eserekari bamanyekanete buna Broad Based, abwo bakorwa ekiama gia ODM na baria b'ekiama kia UDA, rituko ria rero bakorire egeikaro n'abagaka b'ekaunti ya Nairobi ase barure okoboria gochia aase abamenyi b'ekaunti eyio gosiira omorai bw'ense omosike William Ruto eri kogenderera namagenderero. Nigo bamochirie ensemo eria ekwamireria eserekari ase batebire tebwati kende gochia aase abakenya. Ase boigo barure okoboria gochia ase ekiama gia ODM baria bakwamireria eserekari batigane nomorai bw'ense. Baba mwenyewe walikaa for the first time kwa serikali ya Kenya, ODM party imepewa mawaziri watano. ODM party tulipewa mawaziri watano. Wakati wa Uhuru Kenyatta hata mmoja hakupata. Ni kweli ama si kweli? Our chief sponsor or our chief sponsor alikuwa ni Uhuru Muigai Kenyatta who was the sitting president at that time. Alafu CS wa interior alikuwa ni Matiang'i, si ndio? PS alikuwa ni Karanja Kibicho, si ndio? CS wa ICT mwenye angetufinyia atuongezee na toe alikuwa ni Joe Mucheru, na bado Ruto akatupiga maji. Watu wa ODM wakiongozwa na Sifuna na ile fraction iko hapo, watoe William Samoei Ruto kwa mdomo yao. Kila mwanaume achunge boma yake. Sisi tumemkaribisha wana ODM katika chama cha UDA, ishara ya kwamba ndio hii leo. Gokwana aase egetii kia NYS ensemo ya Ruaraka, abarai abwo baria bakorigia ebirogo nigo baumerana obosio ase obosio na gosaba abamenyi b'ecounty ya Nairobi kobasiira. Mimi nimekuja hapa leo kwa sababu tuko ndani ya broad-based. Mimi nimejitosa kwa kiwanja kama woman rep wa chama cha ODM ndani ya broad-based. Ile nitawaambia ya kuwa hii serikali ya William Samoei Ruto tumeona maneno iko sawasawa, ukienda kwa housing iko sawa, ikienda kwa SHA sawa, na sisi kama akina mama tunaguzia pale penye kuna matibabu pale kwa health. 2027 2027 woman rep ni nani? Siwasikii. 2027 woman rep ni nani? Natosha hakutoshi? Hata we ukiangalia na macho, mtihani rahisi jamani, mtihani rahisi jamani. Iko sawa, iko sawa, iko chonjo, iko chonjo. Mimi naomba kura zangu za Nairobi Woman Rep 2027. Nonya nabo chinkwana nigo chiatuomana chingaki bare kwerera buna ekiama kia UDA na keria kia ODM barachie kobwaterana. Sisi hatukujoin serikali, tumeshikana na serikali ODM na UDA, tunafanya kazi pamoja na kila chama iheshimike. Tutashirikiana na, wa, na ODM wao wachukue viti mbili za county na sisi UDA tuchukue viti mbili za county, na hizo zingine za constituency pia tutapanga. Si boma inapanga namna hiyo? Sinapanga namna hiyo? Tutasupport President William Samoei Ruto. Nairobi mtatuachia, Nairobi mtatuachia, sisi wenyewe tutapanga. Nairobi mtatuachia, hapo juu tutawapatia, hapa mtuachie. Kubali kwa ODM. Unakubali? Ere nayio abarai ba ODM nigo batebire nonya bagochia kobwaterana neserekari nigo bagochia koyegorora. Yaani nani alisema sisi tukienda kwa serikali ati tunaenda kama wajinga? I will go there and fight for justice. Yes, because that is my DNA. I will go there and fight for rule of law. That is my DNA. Nobody says ati nikiingia kwa Ruto sasa nitaona maovu na nitaangalia. Siwezi. Nkoripoteria Ensoko TV, erieta riane Linet Nyambane.